Дорооболорун. Мин аатым Неострой Федор. Таатта Баайаҕатыттан сылдьабын. Мин бу уус эйгэтигэр кэлбитим диэн абаҕам Борис Федорович Неостроев уонна аҕам Неостроев Петр Петрович кырайдахпыттан угуйан тосыһырбыттара. Оннук батыһа үлэлиир этим, кыратык оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Онтон 15 сыллаах оскуоланы бүтэрэн студенныы кэлбитим. Студенныы сылдьаммын быыспар кыратык үлэлиир этим. Онтон армияттан кэлэн бараммын күүскэ үлэлээн аҕалаабытым 2019 сылта. Оннук үлэлии сылдьабын. Хайыҥҥы кэмҥэ дойдубар Таатта Баайаҕатыгар хайыҥҥы лааҕыр буолар оскуолаларыгар сүбэ онно учууталынан үлэлии сылдьыбытым. Үтүө күнүнэн мин Михаил Христофоров диэммин Таатта Баайаҕаттан сылдьабын, төрүттээхпин. Бу мин уһанар кыһабар кэллибит. Манна биһи төрт биэс буолан уһанабыт. Бэйэм быһах оҥоруутунан улахан кылааска, бэһис кылааска таххаммарым уһанан хаҕалаабытым, Мандаруска. Ол уһана дьаммын дакылаат уруйуутунан дьарыгырар этим. Татьяна Игнатьевна Андросова салайан дакылаат уруйуутунан дьарыктаан элбэх бириистээх миэстэлэргэ тиксэр этим. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын тутуу идэтигэр үөрэнэн, тутуу идэтин баһылаан тутуу тэрилтэлэригэр үлэлээбитим. Онтон дьэ араас тэрилтэҕэ үлэлээн ол быыһыгар бу Федордаахха уһанан аҕалаабытым. Түөрт биэс сыллааҕыта. Онтон түөрт сыллааҕыта үлэлэр үлэбиттэн тохтоон бэйэм уһанар дьиэ оҥостон манна билигин уһана сылдьабыт. Добрый. Браво. Ишка, бу урбаан биэрии уста кэллэ. Онно үлэбитин көрдөрүөххэ. Бу мин бэйэм туттар быһаҕым. Тимирэ Хомоев тыаҕа дьаһадьарга. Туох гризли диэннэ? Аха. Бу сиэл түрбэҕэлээх кулгиһиэлэ. Ол кырдьаҕас эһэтин аҕа туохтаах харысхаллаах ыкка. Онтон бу дьиэбэр туттар быһаҕым. Арый уһун оҕус. Арый уһун оҕус дьиэбэр туттар аска. Кэргэним сөбүлээн туттар быһаҕа. Мин хата бу орнаменын сэҥээрдим уонна бу кыл тирбэхтээҕин сэҥээрдим. Маны быһааран. Бу оһуура тимири халытаммыт эрдэ куусуна ытытырыппыт иннинэ күн эрдэҕинэ түһэрэн биэриэппой. Халытаммыра. Килейден илигинэ дии. Аха, килейден илигинэ. Отон бу кыл туга уллаҕына кыл бастыгынан туох диэн бу харысхал хака хиэринэн дьэ уонна кыраһыабай буолар бу дьон сэҥээрэр. Хоҕуруулар диэн конский волос диэн сэҥээрэллэр холобура. Кылынан оҥоро иликпин уонна бу маннык хайыы иликпин. Орнаменынан и маннык оҥостукка баар эбит. Оннук дьон сэҥээрэр көстүүтэ. Уже атыннык көстүбэт да. Атыннык көстөр. Мин бу маннык материалбын эрдэ бэлэмнээн биһэбин, уктарбын эрбээн ойуулаан. Бу кыыным хос бааһын эмиэ оннук элбэҕи бэлэмниибин. Кожам эмиэ барыта бэлэм буолар. Үлэ хаамыта түргэтиир диye. Үлэ хаамыта түргэтиир. Бу муос күҥҥэ үчүгэй үчүгэй да? Бу стекло туохха 2 миллиметрдаах атлаһан ылабын уонна бу кыыҥҥа тоҕурутан оҥоробут ууллара. Тон мас мас туохтааҕар ордук диэн буолар. Бытарыйбат. Ууттан куттамма диэн бу. Алдьаммат тостубат бөҕө. Кыын иһигэр дьон алдьана албат, эргэрбэт. Үйэлээх буолар будан диэммит маннык оҥоробут. Бүгүн кыын оҥорон көрдөрүөм. Кыын хайдах түргэнник оҥоһуллара. Ылтан ыпсаран биэрэн да? Аха, ыпсаран биэрэр. Манна туттаран биэрэбин, олутан барамма. Көрөбүн. Босхом сыр. Да, онно билигин дальше атыҥырга. Уруһуйдаабыт сиргэ булуох. Аха. Кыратык иһирдьэ. А? Кыратык иһирдьэ киирэбэ. Да. Устун. Бугуробун. Сөп буолла я. Улуутун аастаан. Улуутун аастаан. Онно бу инньэлэми ылан биэрэбит. Уктар быгар буолур, букпат буолар. Букпат буолун наада. Онно олороннора көрдөрөм гына. Бу хоҥнубат уонна бытарбат да. Аа, Мас курдук дии. Бөҕө болор мастааҕар лаппа. Буоллараат үчүгдүк сыстар. Ана ити шкурка турбар. Онно кыһыйан биһэбин иннин ээ бу ууллубут эттилэр. Кожата сыстар да үчүгдүк. Ээ хыстан. Алдьархай үчүгдүк сыстар. Да маннык күн иһигэр киирэр маннык буолар. Маннык ойуулаан биһэбин килийбин хото эрбэ. Килийбин бутаһыгар сотобун бойа. Муҥуппут бойуогун оҥотторо сылдьыбыт. Дэлиттэ. Аа, бүгүн ыллыбыт да. Уолаттар бары бааллар. Бааллар аа. Мин оттон бу уолаттарга эмиэ кэлэн кэнники үөрэнэн хаҕалаабытым. Э кэнники үөрэнэн ото биле атын үлэҕэ үлэлии сылдьан эбии дьарык оҥостоммун үлэлээбитим. Дьарыгыран. Онтон билигин бэйэм дьиэбэр туһунан кыһа тэринэммин онно үлэлии олоробун. Оннуттан үлэлэрим бу учууталларым киэнэ курдук үтүктү диэххэ сөп. Уонна сүбэлэриттэн, амаларыттан үллэстэллэр. Опыт атастааһына элбэх. Оннотон технология хайдан билигин тимирбитин иҥин араастаан хатаран төннөрөн көрөбүт. Оннук тургутан элбэх тургутуулары оҥорон көрөн иһин бу нержавейка К-12 Тимов имин биллибит диэххэ сөп. Мин бу тыга түөрт сыл аннараа өттүгэр кэлэн манна үөрэнэн хаҕалаабытым. Ол уһанан хаҕалаан бараммын ити соцконтракт диэни истэммин кэргэним балта ылбыта. Истэниэ өттүнэн кини хүбэтинэн соцконтракка анньыһан бэйэм уокурукпар тиийэн администрацияҕа заявка биэрэн ол соцконтракка тиксибитим. Онон улахан молот ылбытым, кузнечный молот. Муфельнай оһоҕоломмутум. Бастаан хаҕалыырбар күүстээх көмө буолбута. Холуура киһи хаҥа хаҕалыыр киһи оннук оборудованиелары хатан бэйэтин кыаҕынан мээнэ ылмап. Онтон бу Федорга хүбэлээн Федор эмиэ икки сыллааҕыта. Дьэ? Аха. Мин 305 ылбытым. Мин эмиэ 305 ылбытым. Мин 300 ылбытым. Мин 300 ылбытым. Федя нөҥүө сылыгар да. Нөҥүө сылыгар 305 ылбыта. Эмиэ бэйэм олорор оройуонум тугар тиийбитим администрациятыгар Сайсарский округ кэнигэр онно тиийэн все баайдык кэпсэннэр ат кэпсээбитим хайаабытым все баайдык кэпсэллэр туган баайдык хайам хатаммыта. Уонна маннык бэйэн дьыалаҕынан дьарыгырар буоллаххына туга быдан үрдүк вероятность диэбит курдуга. Онон тиксэн хааллыбыт диэххэ сөп. Инньэ гынан соцзащита тэрийэр быыстапкаларга эргин постоянно кыттабыт, үлэбитин көрдөрөбүт. Ыччакка оттон бэйэ дьыалатын толкуйдаан, соцконтракт диэн үчүгэй көмө баар саҕалыырга. Дьэ. Соцконтракт хаҥа хаҕалыыр киһиэхэ туох күүстээх көмө буолар. Буолар. Дьэ билигин тигэрбит хаалла. Тигэн биэхпит. Мантан хайын ыһыктыгга? Ханнык көмө кытта баран? Билбэтим аа, хайдах булар. Дьиҥэ үчүгэй буолуо этэр Билигин оскуола оҕолоро баҕалаах оҕолор бааллар эбит. Ити миэхэ эмиэ оҕолорун биэрэн дьарыктатаары гыналлар. Ну, миэхэ били ото уһанар уолаттар бааллар. Туохпут помещениебыт туохха эппиэттээбэт. Улахан соҕус буотах. Инньэ гынан быйыл ол уһанар кыһа оҥостоор дьон. Оннук оҥоһуннахпынаттан оҕолору да быыспытыгар баҕалаах оҕолору дьарыктап түһэрбэ. Биһи быһахтарбытын үксүн туохха атылыыбыт социальнай ситиминэн реклама пост таһаарабыт. Дьон бэйэлэрэ суруйан кэлэллэр истиһэн. Уонна онтон хаам үчүгэй туох реклама били дьон дьоҥҥо кэпсииллэр. Бу уолтан ылбытым бу сылдьар үчүгэй диэн. Били дьон сүбэтинэн кэлэллэр үксэ диэххэ. Ол иһин хас биирдии үлэҕин үчүгэй хаачыстыбалаах Оттон барытын хаачыстыбатын, көстүүтүн тугар барытыгар кыһаллаатыгын дьон сүбэлиир гына табаарыһыгар, аймахтарыгар. Онно курдук истиһэн кэлэллэр дьоннор. Оннонтон ыытабыт быһахтарбытын барытыгар. Онно тас дойдуларга ыытабыт, бэттэх чугас куораттарга ыытабыт. Манна маҕаһыыннарга туттарабыт бэйэбит маҕаһыыннарбытыгар. Билигин маны буоскунан хотуохпут. Бу буоска ууну барбат гына пропиткалаан биһиги кожабытыгар. Чэйбэт. Инникитин ууган чэйбэт. Ууну олорбот буолар. Ууну тэйитэр. Босхонноҕуна уна кытаатар даҕаны кожа. Кытаанах буолар. Уһуннаҕаһа суох буолар. Билигин маны сиэлинэн сиэлтирдээх аҕайахпыт. Оннуттан бу саха быһаҕа бile туох араас буолар дьэ. Киһи атлаһарыгар бэйэтэ бу оҥоро олорор маастары кытта кэпсэтэн, үгүлэһэн размерин биэрэн диэбит курдук дьэ оҥотторо ордук буолар батта. Ылааччы бэлэх оҥорор киһи иһин биир сөбүлүү көрбүтүн ылан бэлэх уунардылаа дьэ. Биитэ бэйэҕэр буолуохтаах. Бу аата мин эйэлээхпин диэн. Онтон кыыныттан маннык маннык кэтэҕим булла дьэ. Уонна бу уҥа илиигинэн хостоон туттарга. Онтон маннык буоллаҕына таҥнары буоллаҕына бу саабыла туга кыргыска бэлэммин диэн диэбит курдук буолар. Уонна оттон атыылаһааччыларга сүбиири үбэлиэм этэ. Били быһах көрөллөрүгэр иҥин просто араастаан маннык тарданнар кыынын хайа хотой эһээччилэр. Көрө сылдьаннар, тала, тала сылдьан иҥин. Ону быһах инник хостоммот, быһах бу именно мантыкатыттан тойон тарбаххынан маннык анньаҥҥын эрэнэ курдук хостуохтааххын. Оччоҕуна били киһи кыынын таарыйбакка аргыйдык хэрэнэн хостонор. Ким эрэ уһуну туттаран өбүлүүр тыаҕа, ол иһин уһун үчүгэй тыаҕа. Ким эрэ кылгас киһи бэйэтэ онон тутан көрөн талар ол иһин. Бэйэтэ бу миэхэ барсар диэн. Эбэтэр киһи элбэх туохтаах буола кими уһун быһахтаах, кылгас да быһахтаах буолуон сөп, хас да быһах киһиэхэ холобура. Эбэтэр дьиэҕэ туттуллар быһах холобура арый уһуна үчүгэй дьоҥҥо барытыгар кылгас быһанан туура кырбаабакка. Оттон быһаҕы үчүгэйдик көрө сылдьыахха наада быһах мээнэ мал буолбатах буойа. Үчүгэйдик сото, харайа, биир бүөбэйдии сылдьыахха наада быһаҕы. Постоянно хотон, кураанахтыы, инчэҕэйдии бырахпакка, кыыныгар эмиэ инчэҕэйдии уган биһимиэххэ наада. Наар куурдан, сотон баран. Быһах үйэтэ диэн уһуннук барар буойа. Ону киһи бэйэтэ хайдах туттарыттан. Киһи ким эрэ баҕар олуйан тоһутан биһэн сөп күүскэ олуйан. Ким эрэ сүтэрэн биһэн сөп диэххэ Ким эрэ олох атыыр киһи диэн туспа быһаҕа хатаан дьаһадьар киһи диэн. Уһуннук дьаһадьаллар. Например, үс сиэн холбуоман кэлэр ким эрэ. Быһаҕын үчүгэй бары сылдьар буолар. Хайа тут үчүгэй дьаһадьаҕына диигин. Онно дьоннор бааллар. Кимнээх эрэ гаражка киирэн грубай чочу тааһыгар ыланнар ытыылыыллар. Быһаҕы сытылыырга сатыыр киһиэхэ ытылаттарбыт ордук диэххэ. Улаханнык ата бэйэн көннөрөн биэрэргэ любой киһи көннөрүөн сөп. Уол оҕо миэхэ иһин хастара оҥотторо дьыбыттара биир сааһын туоларыгар кыра быһычча оҥоттороннор илдьэ хайыыллар, бэлэхтииллэр биир сааһыгар холобура. Бу кыыммыт бүттэ. Кыл Федор кыын оҥорорун көрдүбүт, тирбэҕин, баайарын билигин Мин кыһабын баран көрдөрүм. Сөп. Ити сос контрактиҥҥа тиксэммин бу маннык кузнечный молот ылыммытым. Бу то охсуубут үлэтин түргэтэтэ. Бу хэбискэ 80 киилэ ыйааһынынан хаайар күүстээх удар удардаах. Уонна ол туоҕулуммутум муфельнай оһох иннэ били кыраадыһын буллараммыт хатарар кыраадыспытын төннөрөр кыраадыспытын ыйдаран биэрэн биир кыраадыска хатарабыт төннөрөбүт. Бу охсор оһохпут, кыстыкпыт. Билигин то сүрүннээн дьон сэҥээриитин ылбыт тимирбит бу К-12 Тимов диэн нержавейка кытаанах тимир. Бу биитин өр тутар уонна хараарбат. Бу маны хаптатаммыт биһиги маннык заготовкалабыт. Маннык. Онтон бу биитин тардабыт, уугун охсон баран, онтон бу бүппүт быһахтар буһуталлар кулуура. Бу кэнтэн дьэ хатарыыта, төнүннэриитэ, нормализация диэн туга процесс элбэх. Термическая обработка диэн ыытабыт. Хас эрэ кыраадыс, хас эрэ чаас туруорабыт, онтон төттөрү түһэрэбит, онтон төттөрү таһаарабыт, хас эрэ цикл оннук оҥоробут. Узуккайы билигин эрдэ хатын көҕөрө илигинэ хостуурга үчүгэй буолар ууланнарын хаҕана. Кини билигин ыраастырга үчүгэй буолар, хаҕа үчүгэйдик хастынан түһэр. Гына ыраастынар. Онтон узуккайбытын хостуурбутугар. Сиэри-туому тутуһан, аһатан, алаадьылаан, кырдьыһан туһанаары ылабыт диэн ылабыт. Билигин ыраастанара судургу уонна эрдэ баччаларга удьурхайдаатахха хаҕа түргэнник ыра үчүгэйдик хоҥнор уонна түргэнник куурар оччоҕо. Тон бу клеймо миэнэ маннык. Бу оттарым киэнин көрдөрөм. Бу маны өр токкуйдаан, сүбэлэтэн оҥостобут. Уонна бу гарантийка курдук буолабыла. Бу кини оҥорбут быһаҕа диэбит курдук. Атын дьоннор холобура бу хайа уус оҥорбут быһаҕай диэн ыйыталастахтарына билигин группа бөҕөтө баар. Саха быһаҕын киэнэ, уустар киэнэ, онно иһин билэтэллэр. Уонна ол гарантийкаҕынан холобура туох эрэ тугу эрэ алдьаммыттуу, ыппаабыттыы буоллаҕына бэйэҕэр оҥоһулла кэлэр диэбит курдук суолталаах. Знак качества диэбит курдук. Бу маннык араас туохтартан, материаллартан уктарын оҥоробут. Холобура бу удьурхай сылдьар. Бу корейскай береза. Бу этэ маннык кини этиттэн бу хоҕуруттан акаастаан ылар. Бу эмиэ үчүгэй ойуулааҕы олох удьурхай курдук көстөөччү. Уонна бу ынырык кытаанах эмиэ куһугай. Сорохтор бу дуугунан специально эмиэ акаастааччылар оҕуруулар. Биһиэхэ дуугу сэҥээрбэттэр. Биһиэхэ бу дууп иэн оччо бассыбат хаха эргэр диэххэ хахалар сөбүлээбэттэр. Удьурхайа ордук сэҥээрэллэр. Бу Удьурхайа сэҥээрэллэр аа. Кыһын тымныыга эн тымныынан хаарыйбат үчүгэй бэйэтин халаһан тутар мас мас кытаахтя. Онтон буоллаҕына буолар кытаанах мастар. Корейская береза. Дьиҥэ кытаанах өттүнэн удьурхайдааҕар быдан кытаанах үчүгэй. А так Кыһын тымныыга эйэн куһаҕаннар буолуох холобура. Тоҥо аалаллар, кыһынньаҕа илиигэ эйэн. Тымныы буолаллар буйа. Ужуппайан моглаҕына кылааһын тутар диэххэ. Онно көстүүтэ даҕаны ойуута кыраһыабай. Бу угун иннигэр маннык чубуку муоһун, тайах муоһун иин иилэбит. Бу быдан угун харыстаан үйэтин уһатытар. Уонна Бу манан угун килиэйдэммитин кистээн диэн. Биһи уонна быһахтарбытын хас биирдии быһаҕы атыыга барыан иннинэ Утукка олоруон иннинэ. Аха, тимирин термичкэлээн бараммыт, хайыыбыт, барытын тестыыбыт хайаан даҕаны, онно тургутуну ааспыт быһаҕы атыыга ыытабыт. Оле тургутуну ааһа илик быһах барбат атыыга, дьоҥҥо тиийбэт диэн. Хас биирдии быһаҕы тестаан, канат быһабыт, муос кыһабыт, мутук да кыһабыт, барытын тулуйар быһаҕы ыытабыт атыыга, дьоҥҥо таһаарабыт. Саха быһаҕа диэн хас биирдии эр киһиэхэ уол оҕо баар буолуохтаах. Онон кыра оҕо эрдэҕиттэн уол оҕоҕо билэхтиэхтээхтэр саха быһаҕын. Эр дьоннор уктаадьар арахсыбат доҕордоро саха быһаҕа диэн. Уонна тыа сиригэр киһи то үлэ суох диэн олорбокко быһа оҥоруутунан да дьарыгыран дохуот оҥостон олоруохха сөп. Билигин сүрдээх элбэх көмө баар. Соцконтракт, ити ИП буллаххына арааһынай граннар, онно эккирэтиһэн субсидия ылан бастакы тэринэр киһиэхэ сүрдээх үчүгэй көмөлөр элбэхтэр. Уонна манан сиэттэрэн өссө чугас дьоммутугар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьиэ кэргэттэрбитигэр кинилэр өйөөн өйдөөн маннык биһигини таһаарбыттарыгар диэн махтал. Тэ бииргэ буолбуккутугар махтал.